Topa nong hoihsak lel dingin ah, khatvei khawng kilawnkhia dingin hun nuam khat ci leteh, USA a thangpu in ah hoih si cia hong ci dingin, nang na kamsiam hi e. Aman bang hong ci ding, phone sum kong thun dia. Nang bang ci ding, a na huai e. A na huai e ci hang deih pian. Numeite zong. Tua takte aman bang hong ci ding, passport na bawl nai na. Hoi! Neh tetek pian ai. A neh lamte bang ci, na pa min bang a. Hoi! Zangkong na tuak suk o. Tuate leng suk ding nai ve. Tun lawmte zong khansa mahmah sa vai maw. Laikuai bang ta nui. Amah kamsanna i cih tua ai ve. Topan na mel maipha, Topa nelta na hih ciangah nang USA na pai ta, na tung ta. Tuate Sia Thawn hong pai. Nangte cing pang. Sia Thawn, Kawlpi ah Agape ah na hun zat man lua. Topa nong om tin maw? Kei tun USA na tung ta. Ho na ciahte mawtaw na lei aw maw? Ute naute, tuni-in ah tua singlamteh mah bangin a nawl a om mi i hi kha hiam? Daipam a om mi na hi kha hiam? Leiba thangba hang maw? Meigong tagahna hang maw? Damlohna hang maw? Khamtheih guihtheih hang maw? Tuni na nuntakna tualniam kisa in, beidong kisa in ah singlamteh bangin a nawl a om mi kihi kha thei hi. Kei zong ka hi kha hi. Sia Thawn aw, ko kiangah crusade hong bawl o ci-a sapnam ding hi lo hih pa pen. A nawl a om singlamteh hi-in ah kuan man hong deih lo. Gina kei lehang pen lengla dingah zong hong kideih lo ai. Tua ciang sensang lua, ui nangawn in tawng nuam lo ai. Tawtta kong sa lo. Thang Khan Thawn hong hawh in tena kong uh kilun meisum i tun kici-in ah kigina lo. Tua ciangah kei zong khuapihte pah lo, innkuante nangawn in hong cimtak hi mawk ai. Bang kuan ngai lai zang ding. Zu kine in, zu nek le nasep peuhmah kitanau vet lo in ah. Zana vakin suna kimu hin zanta kihi in ah. Ka pa bang tawh pen kha guk sung khualzin cih bang hi lo, kimu lo hi mawk ai. Bang hang kimu lo? Ei tunte amau na lum khin. Ei thawhte amau lo na kuan khin. Hong tun ma vua ei vak khin. I tunte amau na lum khin. I thawhte amau na kuan khin. Hong tun ma vua ei vak khin. Tua pen kha guk sung tante a le ai cianga ka pa lai hong khak ai ve. U Thang Khan Thawn a thu nitak nai 6 a kimuhnopna thu. Hih a tunga thu tawh kisai-in cin hausa ai cianga a nuai a sil tum sesai vial ai. Ka nu pen pil simsim ai cianga na kigu thei loin ka paina teng hong en lanlan ai cianga tui dawn leng ka hai muang lo mawk ai. A hai tawh khek ding hita. Zan puan zong a hoih hong kisilhsak nuam lo, khek ding hita. Ko khua khawngah guk ding tua bangah a manpha lua a kinei hi khol lo lel inah, lo thangkang sim lo guk ding mahmah khat zong om lo. Tua lo thangkang lah inn kham lam cih ciangah inn tungah kikhai zeizai hi se. Tua pen i pi dimdim i lak kei le kikham lo ve. Ei a ding bek hi lo, i lawmta ding tawh i lai. I lawmte zu va ta, a kham uh te ei hong vawh zaw lai uh. Hih koi ci guk theih ding cin ka ngaihsutsut le bel mukhe sam kai. Khuak tai mahmah i cianga inn nuai a tuak vingveng, keel teng khah, keel teng tai. Ka nu man ta suan teng pet pah ziahziah. Thawnpi hong pai a bawi, keel hong khumpi o. Kei ka innsung min taktak pen Thawnpi ai. Hong pai a bawi, Thawnpi, keel hong khumpi o. Na khum kei lo ning ei. Ei bel tuak suk le a ut ih cianga a tuak kala khe tawh guang mengmeng. A tua bang aih cianga ka pa bang hausa aih cianga cheuh pauh bawl ai ve. A awk masa pen kei kai ve. Tua zong a mu a dang hi lo. A bawl kei hong man om hi cih thei ka sa ken pai ka hih ciang hong man uh ahi ve. Tua ciangah a taktak ci leng kei zong pen mi mawkmawk hi lo na, khuapihte mawkmawk zong hi lo, innkuante ngiat hi zong a hong cimtak a nawl a om mi ka hi hi. Kihi thei lua hi leitung. Tua ciangah khatvei bang ni zan nai 2 pawla Tedim pana zan tunin khuanawl ka tun leh nidang dek, eng dia dek ki-uk se ve. Hong zuan vaw To Jesu na pa lai nite, Zo heisa pak bangin hong lun semsem ding. Amah tawh minthang khawm ding, sim leina nun sung zong lungnop tawldam nite, To Jesu kiang hong zuan vaw a cih. Tua zong Sia Do Khup phuah ahi lam zan ma thei pan kai. Tua la nidanga ka zak dan ahi lo dan khat tawh hong lut kei inah kap niang nuang vial kai ve a zo khampi mah. Inn ka ciah phei leh ka inn tun ma uah ka vengte uh ui a ham hat pha mahmah khat. Khatang nangawn a tawng khat om inah. Tua pen ka nuten phone a neih lian hi inah. Tua ham nak le i lawmpa hong tung ei a ci lian uh inah. Temteng heiteng mat thei ding teng na na hem uh inah. Ka nu bel lau luai cianga an na suang lum kei. An na ne diam hong ci, ne kei ning ci-in lupna tungah lumin kap dapdap vial kai ve. Stephen, kei, sawltak Paul pen Damaska a pianthak ma Stephen a kidengte i puantung silh a tawi-a Kha Siangtho in tua ciamteh khinta hi ci. Amen. Amen. Tua mah banga tua bang tawh om inah a tawpna takteh ta phit mah sonlot dih ciang kei a na tung ngei khat ka hi hi. Nuntakna singlamteh mah banga kei a nawla ompa kuama ngaih loh, khulsei hong bawl lo, sia thawn cihnam theih dingte hi lo. A nawla a om ka hi hi. Ute naute, tua singlamteh a nawla omin kuaman deih lo, daipam kuaman amah ngai lo, amah tawh kuamah kitanau nuam lo, a neite bek tawh kibeh nuam mi, amah kuamah tawh kifriend nuam lo, a phone leisa kuaman la ngei lo. A nawla om singlamteh, daipam mahmah, gamdai mahmah, kuamah a inn a hawh nuam lo, migilo teng bek a kikhaina singlamteh. Ni khat ni tak ciangin itna tawh a kidim. Halleluiah. Hehpihna tawh a kidim Pasian Tapa Jesu tua sing tungah hong kikhai a, tua sing le Jesu hong kisukha a, tua sing hamsiatna muhdah mahmah sing tungah Jesu si hong ban takteh thakhat thu in singlamteh omna kila hi. Tua hi i gen om. Amen. Amen. Damdamin kilaih lo hi. Thakhatin kilaih hi. Halleluiah. Thakhat in hinna pha. Thakhatin tua tha ngah ing. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding. Hei! Hei! Tuzan in zong thakhata kikhelna om ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi cianga sing le Jesu hong kisukha, singlamteh tungah Jesu si hong ban takteh khuanawl pan khuasung, khuanawl pan pulpit, khuanawl pan biakinn dawn, khuanawl a daipam mahmah kuama ngaih loh pan ngawngah mite in deihin mite a it dingah a bawl pen tua a sukha Jesu ahi hi. Khutbengin Topa pahtawi awng ziahziah ni. Hei! Halleluiah! Halleluiah! En ven ka te nang gam nuam. Hi na ngai a sak kik bang thuneu lopi. Ngak la veng. Nungak thangahte bang len kei le hoh pai dekdek a hia bai a ci hial ve na. Mualbem ah gospel pai, tua la a paw cih hin ka vek ua, tua khuapi ka tun hun ding ngaklah lua, ngaklah ci kei, vantung gam tun ding ngaklah mahmah la ka sak to leh, vantung gam tun ding ngaklah mahmah laitaka Zongkong gei-ah ka mawtaw hong kibung lian. A la dan hi leh senpi lian ahi ve. Ko pasal a tangzang a luaite pawl lengkhia man ka numei teng uh antang alu ka meh ding teng un del kha lian. Khat bangin hong kai ve, hong kai ve ci kei, kei zong khel ta dinah. Ngak leng na ci ve, paisuak ve. nih nih teh tua tuam hi ci maw? Ngak la it ciang a ut kuamah om lo. Ei lasak mah ei mah in um lo. Khatvei pite khat seih piat hi na ngai ve. Nui kei maw, pite te aw seih piat thei kei ding maw pa. Ka mote ka tate nong thusim kei. Khuanawl ken a tuak ning cin zan 12 a meilah khat de. Tangval ci hak khat tawh kituak. Pi ko zan pai ding nei a ci le. Khuanawl a ken tuak ding hi nga ci le. Ken tuak ding mei det kul maw ci. Lam sikhial ka leng ci a. Ken tuak ding teng lam a sikhial ding lau hi. Guyawk in nak se dapdap a cih dan hi na. I bek siksik le i nuih halhal hanga sih ding cih pen na khuakbu in theihna a ut kuamah om lo. Na ut loh hanga la Lai Siangtho hong tangtung ding. Si cih pen Lai Siangtho a tangtunna tetti a thotha hi zaw ai ve. Tigol tawh to a ci khempeuh tung lo ding ci lo, tung ding zong ci lo, tung kim lo ding ci a cianga lawkite milim biate tungah lai kikhak hi lo inah tuni ei teng tungah lai hong kikhak. AG Tuiphum, RC, EBC, Baia, e panciat dong. Nak tamte dek hi bang tun pawlpi hong hanghang lai na ban pawlpi zong om dih ta. Ka lawmte khat lamai ngap lel kaih cianga la piangthak sa lo kaih cianga lawm rapture teh, meitung ciang rapture teh na pa dia ka cih leh aman hong tuan ngeingai kei sam a lungkham inah thei khang maw taw a kilom lak le bel pa mah ning. Khat khat ang ten le ngap kei. Ei pawl diang chakchak kei inah ko Tuiphumte bang Baptist Church a ci gemgam pawl kaih ciang ua. A Tuiphum la baih lo, a AG la baih lo, koima khempeuh a nin lut in ol kei. Tuiphumte la om pah kik e. Hing maw kai. Phum takpi lum suak tho nawn lo. AG te la a vek ua sia suak khin. A sia vive i khit a mipi ding om lo. Vaisa lua. Ken rapture ang pai le no pawl bang dan a ngum ka hiam cih leh khuapihte bawlung kisin ngeingai Tedim a sui ding cin zingsang nai 5 diang cekcek uh kha nih sung bang. Bekkham pen nambat 7 cia khat pa bang tha ngah lua. Bekkham puante nambat 7 khat lei in a nung a suang lian. Suihkuante aktui tang nih vik lian diang cekcek. A suih ding tek lawmten deih lo. Sui kha lo. Kifit zazen e. Pongsim cetca zazen. Sui kha lo. Tua thu gawnga ka gen leh gawnga upate khat uh mi nuih khitte amah laihpuai a minute 5 khawng nung nuih lai. A bang hi diak ka cih leh ke ka sin kha lian hong ci. Tungzang ah bawlung kisui ding cin ka lawmten hong paipih in aktui nen ka dian chakchak le kei hong deih lo maw. Ei pawl diang chakchak in lam lunglung thapai mawk in lak tohte pa kei le teh. Aktui ne a sui kha lote bang ni ve ci. Tan lai in a bang hup ding hiam, sik hup in a bang hup ding hiam cih leh suang manpha a om hang hup lo. Bang hang? Manpha lo maw? Manpha mah. A bang cia hup lo? A manphat loh mana hup lo hi lo in a, a hup nam hi lo. Hiah na dollar teuh tong khat sa om venvan ta le hup lo. Manpha lo maw? Manpha mah. A bang cia hup lo? A manphat loh mana hup lo. A hup nam hi lo. Dollar le suang manpha kikal ah sik tukin a kek sem a kek gige vok gawl kilhna a kek kik. Hoih lo lua cina. Theksa hup to lian. Manpha maw? Manpha lo. A manphat mana hup hi lo in a, a hup nam a hup ai ve. Halleluiah. Jesu koi ciang hong kum ding? Meitung ciang. Kuate hup ding? Na manphat ding thupi mah. Ahi hang i manphatna tawh hong hup lo ding a, hup nam na hih ding thupi a, hup nam i hih khit teh i manphat ding thupi hi. Hei! Halleluiah. I Zogam ah crusade a mun 500, 600 ah zo dek ta hi ing in a, Topan thupha hong pia in, ka paina khempeuh ah dawi hawlkhiat ding peuhmah hanthawn ngei lo. Dawi ngai ni zong ci tuan lo. Dawi peuhmah leitung khempeuh pan hepkhiat thei om lo. Na hawlkhiat a, na hepkhiat le Pasian in nang tei a hong suai ding hi zaw lai. na upkhia na ngai. Mangmuhna lian 12 a neu 7. Tu-in vantungah gal kidona om a, dawimangpa le a pawlte guallel ahih manin koi-ah? Leitungah hong kilawnkhesuk hi. Vantungah kideih nawn lo hi bekin leitungah om khuan permit nei ahi ve. Amah IC card khat nei ahi ve. Kihawlkhiat kuak kul seh lo. Dawi ngaih ding zong hi tuan lo. A thusim bang ahi ta, dawimangpa kizosak lo ding. A dawi zong om ding, nang zong om ding, hong zaw lo ding a thupi hi. Hihte khong a Mangkangte biakinn ahi takteh dawi a om lo dan ding hi lo. A nak tam lua. Aircon hong thuahsak ven lem ngei le a ci lai amah. Um lo maw? Na ngai. Jerusalem biakinn ah dawimangpa in Jesu a paipih hi. Biakinn ah Jesu a laihpuh pen dawimangpa hi zaw lai de pai ve. Hoi. Tuni ho dawi hong puak khawng na mu hiam? Dawi a biakinn khawng a lau hi lo. Ei zong hong lau hi lo. Pasian kammal ahi ve lau. Halleluiah. Tua ciang lawmte a thangah tua ciangah dawimangpa hencip in hell khuk sungah ka khia hi, lakhia kikin ka guang kik hi ci zen a. Ka ZEC camp vuah tua ka gen leh Sia Dong Khup ka gei a tui ven phiat lan tawnsak uai ve maw. Pasian in zong hell khuk sunga a khiat nai lo. Khiat dingin bel thu khen khin. Johan a lian 16 a neu 11. Thu bel khen khin, a yang khen nai lo. Tua ciangah leitungah dawi hawlkhiat khuan om lo in ah hong zawh loh nading kakuai si. Hi mawk ai ve. Halleluiah. A dawi hawlkhiat lamsang bel ken thangguan kei zongin ah dawi i suah lo ding tua lem zaw ei. Na ngai lai, hoihtak gen nuam lua ing. Lai Siangtho sungah nikha singkung lopa na khempeuh Pasian in bawlin piangsakin mihing leivui pan bawl cinah om napi in dawi bawl hi cih Lai Siangtho sungah om lo. Hih dawi ding hi ei cih dan om lo ai ve. Dawi bawl hi cih om lo, a hiang dawi om. Koi pan dawi? Dawi tattat a kibawl lo in ah Lucifer, zingsol a kici vantungmi lianpen mah Pasian tutphah hong tun loh a kiliatsakna ka cih guk vei hong zat takteh zingsol pan, Lucifer pan dawi hi mawk ai ve. Kiliatsakna pan dawi. Dawi tattat a kibawl lo. Kihinah dawi na muh nop leh ciklak ken kawm mual kawm khong va zon ding hi lo inah limlang en lecin hei. Ei zong a tamzaw thukimna i zatzat zong khat veivei man khin lo hi a ci kai. Khel theih la om kei na maw? Topa Jesu zong a tamzaw thukimna tawh a si hi na. Sia Kam Khua Thang in bel Mangkangte in a tamzaw thukimna a zat pen Mangkangte a dinga hoih hi. Mangkangte mi a tamzaw pil amau a dinga hoih. Zomite a tamzaw hai, a tawmzaw thukimna hoih hi mawk. Na nuai-ah Full Gospel Methodist a om lai uh. Tua lai-ah crusade bawl dinga pai. Sia Kham, crusade hong bawlsak o ka cih leh, aw, ko na nuai Methodist te pen meeting dingin a tamzaw a thukim le bek hin cia le thawn hong meeting phot nung ei. Thu hoih ahi hangin ah a tamzaw a thukim kei le a kibawl thei ding hi lo hi. Hih tawh kibang ung hong ci se ve Sia Kham in. Ko a tamzaw thukimna ka zat uh pen Topa Jesu meitung ciang hong kum ding. Mi khempeuh in Jesu hong kum ei kidawn ngeingai ding. Ko na nuai Methodist te meeting ding. A tamzaw a thukim kei le Jesu a hianga dawn tuan lo ding. Na khauh mahmah. A tamzaw thukim uh hinteng bawlsak sam uh. Thei cih peuhmah tawh crusade kibawl thei nawn lo. Jesu na thei nai uh hia cih tawh vai kihawm thei nawn lo. No a thei mang khin ta. Tua ciangah Jesu na thei hiam thei lo inah Jesu i theih cih khat e. A tua hileh en thei in aman hong thei kei leh a na huai lo dei cia tua. Kinak cih lo kei ni maw? Lawm i ngaih piahtana lo. Ahi ding mah. Ei hong kingaih theih loh tua vaisa mahmah hi ve. Ka khua uah tangval kum 70 a pha milmel khat om in ah. Sabel a huan leng zong a kipet zo nawn lo ding kha mel a. Amah nungak kum 17 khawng khat va ngai bilbel e. Amah zong kisuang sam a te zawl thu gen ngam vet loin. Tut cih taka tang tut. Ciah lo. Tung ngeungeu. Zan nai nih sa thiau. Lawmnu la ana peuhmah a hianga la ngai phepha lo peuhmah i cianga tu kei sam. Tua leh a kong khuan kei tak, a kong khuan takte, a khuang ta mate ci ai ve. A lai ti hen la ci, a ci dan ai ve. A khuang ta mate ci lawmpan tai cia thi e ci cia le. Cia sawm lo. Khua vak dekdek ta mual dung khawng kimu ta. Khua vak dekdek ta mate cia vaksak vet le lo de mate ci cia le na. A man ngai, amah kingai lo. A Jesu i ngaih bel piahtana nawn lo in ah, tua bel buai nawn khangin. Amah hong ngaih. Mate guai. Tua hi leh i crusade dan nuam dingah ken a um kai ve. Ko ngen nungte pen Lothang Kang khua hi na. Ka Facebook mun bang na bang le Lothang Kang ci le ciang lut mai thei maw. Hong nam leu ciang nam namna zong om thei lai in ci na. Naupang tan nih ding, khuktan ding khat Tedim pai in Lothang tawi thum khawng pua to keukeu. Khe tawh pai lai hi na. Tedim a mi tat veng tenga a zuak le tangval gol nemnam khat in ah na hai bawl lai ve. Ngen nungte pit lam hong thei lo aih cianga. Ha, nang pa. Ha? Man cing. Hai bawl le, man cing. A ci le tua naupang in na en to kek a. Gol ta pipi sawt hai si te ci maw. Sawt hai sa lua. Hong man cing. Sawt hai mawk si te. Mi hai bawl le. Tua zah mi na hai lo ai. Tua hi cianga mi a thupi muh theihte pen a muhna a muh i muhte a za khang khol loin nang zakhanna hi zaw hi. Halleluiah. Topan tu zan na kha mit hong lawnsak ta he. He. Mi, mi in ka mu thei ta hi Lai Siangtho in ci-in ah, i nu, i nu bangin, i pa, i pa bangin, i siate, i sia bangin, aina, i upate, upa bangin, uzawte, uzaw bangin, a diakdiakin ei Zomite limlim i siam het loh khat, i kineihneih hang a piang thei lo khat pen kizahtak a siam thei lo leh zong a kithawi ngei lote i ve. Mizo gamte pen a gamla lua hi lo napi in tu dong i gamgi thangah i bat loh kei Mizo gam lim pai mahmah. Khuasung bus te bang lut phei lehang uham khat, pasa khat, tal samkang khat, tal kolh khat, a ham deuh khat hong lut nak leh nungak note, tangval note ding letlet le luai. Ei a ten a phone uh toktok hong kawk hong mu lo piu. Tua hi ciang Luka lian 10 a neu 20 ah, dawi na hawlkhiatna hang un lungdam kei un. Vantungah na min uh kigelh ding ci loin kigelh zo ahih manin lungdam un. Singlamteh tungah nasepna khempeuh pen zo a sa vive, lak ding vive a piak ahi ve. Tua ciang i late zong, tunno lai busung kamin a kigelh kha tam cih bang lam lo ai ve. Tunno lai busung kamin kigelh zo. Kigelh mah hi kamin. Tua la phuakpa zong a tangtawmna tua bek hong atin a tangdang tengah piangthak nai lo hiam ah. A kigelh hiam kamin cin thei pha lo dan ahi ve. Tuate piangthak vat hiam ah, kigelh mah hi kamin. Aman ama min a kigelh lam a theih mana tua la a phuah hi na. Ama la phuah i sak ngeingai mana i min a kigelh ding hi lo. I min a omte hi la ei a ding. Mi mopawi a i va lam pen ei zi ding ahi lo dan hi na. Mi mopawi hong kei lam mun mahmah kai ve. I ci bang nat lawh kei. Lawmten lang mang mat nawn den lo. Gupkhiatna thu zong tua hi ve. Halleluiah. Tuni zong hoih taka gupkhiatna thu khawng a a ne ciatciat ten i khawmpi a man takteh, nu aw, zan khat khawng om lai leh ci kei ding ai ve. A ne lo vanglak ten sia nang cikte ciah ding na hia deng ci na ve. Sia nang a tamtam lai mahmah. Tua hi cianga gupkhiatna thu pen a tuate mah a na duh tektek hi mawk ai ve. Halleluiah. Cini in lo mahmahte pen i kham lam bang na hak pak unla, zen i kham lamah ten za le bel nuam kei un cin. Phawk kei ka tun tohte na phisian ning. Ka gam hi lelin maw? Kei ne mi hi na. Cini in lo mahmahte nelpi pekin zol hiuhiau za zen e. Tui buak leng keu vat vial ai ve. Kawte. Nak pianthak lo vanglak khawng gupna thu gen leng nel hiuhiau za zen. Ka pano bang a min kei tappih pen bang Sian Ngaih Thang kicin. Bang hang Sian kitamsak hiam cileh Pasian kitamsak amah pen. Jesu hangin nawlkhin pampaihna thuak hi takte cin Pasian kitamsak in Pasian Sian Ngaih Thang, Thang Khan Thawn, Pasian tusawn hi lai kai ve. A thuneu hi lo kai ve. Ka min zong a thutuam mahmah khat a piang hi na. January kha vot cih taka vot hi ven. Zingsang nai 6 le nai 7 kikala phum ding ci mawk lawmte khat tawh ka nih uh a, taihtui kuang khatah tutel tal vot lua cia ban bang a pha ciacia sak vial nong inah a ton thei khempeuh zong na ton to. Thuthuk, thuthuk mu lua uh teh. Vot luai ven. Tua tui kiphum ka gen, ka gen teh. Tun hi dong tui puan tua bawl uh hinah. Kawla pawlpi thakte khat zong amau taihtui kuang nei zo nai lo uh ai cianga muka tawh tui puan, tui phum nading bawl uh. Thungetna zia a hong hilh hi, ka nuam hi, la paipai ta. Naupangte a pang na sui ken tui na bua. Khap khat khawng cian a kiphum ding pa papi gol velval khat. A la khawl nawn lo aite phum kul. Pata kha sa dom in tawh kong phum hi a ci leh a tui in tum lo. Aman zong koi zong thehpih mengmeng di ve vua. I Falam lam Khalkha lamte pasa khat in ei mi khat phum leuleu. A nak hum pah cite. Bawi Jesu na zum maw? A cih leh lawmpan a pau thei lo cia zum keng. Kha 10 ah suak hing pasal. A si lo, Bawi Jesu na zum maw? Eksai vet kei dang a. Siapa zong cimawh tai cianga zum mah se, zum lo mah se. Den na so. Gamlai-ah Reverend Sia Khat Khua Gin in tui kiphum ding teng biakinn ah Sani nitak a tentan pia in ah gupna thu genpih in rehearsal a kiphum dan ding khong uh hi ci ai ve. Tanglai a vial cian ah gun a paipih suk upate papi khat a nak hum pah cite. Jesu Honpa le Topa na sang hia a ci leh a tua pan sang bang na ci peuh lei hi ven. A zan nitak a kiho sai lo maw tua nong gen sa sa. He. Nungkum sawn lam Phaipi ah Imphal ah ei mite kiang crusade bawl. Tui kiphum nuam pawi cianga a sia pau Lamka pana hong paito. Tuiphumna kuang om lo zia le cia amau pipa bungzang dingsak. Nungak no hite ciacia pawlte bel lem e, kong phum hi a ci takte nen suk hi na, hi ci peuh hi na. Khat pa gol velval ai cianga pata kha sa lumi ta kong phum hi a ci le a khuk le a bung kidong. Tum thei lo. Siapa nen tata ke. Khol nel bang kai ke. Ko venten ven a tuamtuam tuak kha kai ve vua. Kei zong tui kiphum. Pianthak ma kiphum hi mawk in ah, peusa dingto. Kha Siangtho khawng liangko tung khawm hiam maw cih dan khawng ka zon le la na om la. Tui kiphum kei ni cihna sermon hi lo. Nak phum lo ding. Ahi hang tui in i mawhna hong maisak thei lo. Tua ahih manin ah Jesu si tawh gupna ngah a, a piangthakte tui kiphum. Halleluiah! Halleluiah! Mopawi i bawl man a mo kinei hi lo, mo i neih khit teh mopawi kibawl. A mo om lopi pawi mawk bawlbawl leng bang ci ding. Tui kiphumna gupna ngahna hi leh, denteh siate nih khawng in ah hih tengah hih citcit pak le ngai lel ve. Papsuk mengmeng. Kem bawl kul lo, budget zong kul lo. Sia Pum Nang in tui kiphumna gupna ngahna hi leh va tawt ten lim ngah ve, a ci dan. Tua hi ciangin Kha Siangtho ciaptehna, pianthakna, min kigelh zo hi cihte tui kiphum. Halleluiah! Halleluiah! Antanna zong pianthakna dan a i tuat leh antang kei ni cih lamin na la ken la, ka pianthak ma ni 7 tang ngei kai ve. 97 kum, April kha. Tun USA om in ah ka tupa tawh, Kham Suan Zam tawh ka nih uh a. Ngen nung pan a paisuk, hiang zingah an sai ah an ne ka nih uh a. Nitak teh an tang ding hi teh lawm, tun a pai ding teh kiging khol pian ne cin deih tak an ne, a dawk dek tak dong ne. Gik zazen. Saikhua ka tun uh ciangah thangkhuai pum tawi lang lei kah to. Ka pai to lam vua bel ka gil uh vai ciangah ka pa uh pha pian e. Lo, om om lel ni maw. Sia dak. Cia vai dek kei ni kha sawm ai zong kha maw kei bia dak sia dak. Ka tun nitak uh bel phadawm kiho lai. A cing ciang 12 khit teh kiho nawn lo. I gen ding om nawn lo. Ka thangkhuai pum uh pen khuam tung khat a khai in thukham khat ka khun uh hi na. I cihmawh mahmahte bek ne khawm ni maw? Ci. A kei a u zaw ka hi hanga ka gilkial lua cia ken ama theih loh kala guin ne. Aman zong na guin na ne. Gu tuak kai ciang vua bei. I thangkhuai pum e le lawm cih kidong se lo. Thei tuak. Ni thum khawng hong hi ta, i mu ngekngek. I mu le hang la i mangte an bekbek kine zaw lai. I manga an nek la senpi vet lo. I la kia le lum kik ding hi ziau le lina. Ni nga khawng tun cianga Kawl pana a phoih lai-a mi 50 khawng hong kahto om ina, tuate Kamel mual tual pen hi ciapi khat om in tua lai-a. Hong pai vo guai, tha la khawm nei, tha la khawm nei, cin amau khuang gol khat om e tua lai-a. Het cei ro fo rep ba sei re chet cei chet chet cei ca. Diang ziahziah keu amau hat peuhmah ve, a kha tha zong thu khat hin amau hong tun ni ai cianga ha, a gil uh vah lai cia hat hin. A ko tegel pen. Khut siangthote lamto sa in ci ngei ngai na. A siapa bang un ah, na khut uh na lam un. Singlamteh tungah Jesu in nang a dinga thuakna a ling lukhute na en in. Ka lawmte un en in mu hi dih ven, ka lawmte uh kap ngeingai, ko pu tu in suaisuai mu thei lo. Kei bang ka gilkial luai cianga singlamteh mu loin ka inn uah ka inn khing beel uh mu lel. Ka tangtan uh hi se nai ve. Kha Siangtho tha hi lo. Ka tangtan ngiat uh hi lel ve. Tua leh ni sagih hong cing. Ni sagih hong cin teh tun zong Kamel mual a kahto ngei a nunung lamte in thei ding uh a cin. Mual suang khat na om in Dova a kici khat om in tua Kamel mual cing gol velval Falam lamte. Tua pa tua lai Kamel mual cing hi na. Zong han mahmah ve zingsang, nitang nai 5 khuamial ma a khuang sata thuang et pen zingsang nisuak hi nai 8 dong a khuang ging suak maw kai vei pa. Tua pang paisuk thuapthuap. He? No, no te ke, no te ke. Ci na. Bang a ya ci. Na khuk din, na khuk din, na khuk din. Ong ci. Ko zong khan i ua khuk din. A yang keimah pil keu ko ka cia hi. Kamsangten peuh hong tuan phak hi, hong siansuah te cin kei hong lau piang a cianga ka hi ciat kawkaw leh na misi, na misi hong ci. Kei zong chet chet cia hong zut kei ding ka sak leh hong tuah cih lo. Mantai hong ci sia. Ko ba banga ka ci leh na thupha san ding khat uh om hong ci. Bang hi peuhmah dia ka ci leh tua kha liana ka pu tu ua gupna ngah kitelna nei mawk kai ve ua. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ni bel hiah Chin pute pawl, Pa Chin pute pawl in mual tung dawn ang kahpih to in ka pa pai to le singkung khawng lam hui nung vava ke ken mu nop sa lo. Kei a tua laka ang pai suk kai cianga kei leivui khama gawng lum dektaka ang tung suk hi na. Kongtai lianpipi khawng hong etpih le kei nuam a sa in mawtaw tam khawng kei a mu nuam hi na. Tua no singkung lo pate kha ka laka phai tam a nak tam lua. Tua hi na, Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi hong cihte bang a gen nuam hiam cih leh kei nong up uh leh ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin vantung gam tun nading gamtatna pha pen nang gamtat ding na kithawi takte bel puan siang cihsak ahih cianga vantung gam tun nading gamtatna pha pen khatna Jesu upna pen gamtatna pha. Upna pen gamtatna pha bang hanga hong cihsak? Nang gamtat zawh loh khempeuh a gamtat zo Topa Jesu ahih cianga hih ci gen ni, sangkah lopi a lai ong hi zen lai. Lang simmawh pah kei uh la zong simmawh kei nu cin. Ka laitan pen tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia. A kum 5 ding kum bang pen ka siapa sang kei sang zaw. Aman hong san ngam vet lo ken vua ding kai ciang a. An langte tuan khat hang a kici khat hi na. Tua sang siang semsuk. Tangval tuakta kai ciang ua, aman ken ama kiang, kei kiang giak le lo cin, amah kei kiang hong giak ziau ina. Ka nih ua ko zawl hel khawm, nitak a. Nai 10, 11 ciang a ciah, lupna kei kiden na pa. Ka siapan, "E lawm, na ingsa bawl ve, na lai bawl o." Hong ci, kei hong lahi mah ai ve, lai bawl ding hong pe mah ai. Kei hong, "Sia kai mu suak lua, sabuai tungah ka thung i pom nang na bawlsak pak uh," ci. Aman zong hong ana i ciang bawlsak. A zingte aman man hong pia. Kei a khatna hi den. Sang ka kah pheta sang tung nai lo a kei a ong sa. Bang on lo nading, siapa phi hi mawk hi ve. Amah mah in man pia. Halleluiah. Halleluiah. A ong sa ong bawl i Topa Jesu hi. Nang phi zawh lo khempeuh ong phisak Topa Jesu hi. Halleluiah. Zong lamdang ka sak. Amau pen mawtaw bawl a zawhte tuang, saike bawl a zawhte tuang, vanleng bawl a zawhte tuang, a bawl peuhpeuh a zawhte tuang ci ciat huai ve mah. Ei Zomite hi bawm phanphan i zawhte pua, hakkol bawl i zawhte pua, singsu i zawhte pua, leng bawl i zawhte sawn. A pai toh lam ei tavuan, a pai suk lam amah tavuan. A din toh le a kam nop gel kikhawm lo. A salmon ding bei. Mai khong san ke. Sim diam khiat gen nuam lo ka yaw. Hong zui vale. Lai Siangtho ka sim ciangin mi a dingin tha ka ngah kei dinga. Ka Lai Siangtho simin kei bangteng hong puapha, hong heuh. Gentehnan, migilo pa aw, na si teltel ding hi. Tua khong khengkheng lo ding a tawng it lel ding e. Aina, kiphasak phelphal lo kei un khong na ci leh, halleluiah ci leh te kip lungsim niamkhiat in khangto ding nai ve. En bel. A mawh kim lai mi dikin hong sang hi. Azamen. Amen minpi pen azamen ai ve. Tua ih cianga a hoih teng bek tha la ih cianga Kipuah thei lo. Tua hi. Tua in ah tuni-in ka gennopna, kiniamkhiat i cih pen hehpihna a sangte a kiniamkhiat ahi ve. Hehpihna cih kammal tom mahmah napi in bangteng pa, kei hoihna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo. Aina, khat veivei i teci pannate zong a man lo pawlkhat om ahi ve. Thu ka ngetnget leh cih khawng zong kithungensak pian e. Ko kia khat pa bang thu ka ngetnget, thu ka ngetnget, i pawlpi a dia thu ka ngetnget, thu ka ngetnget leh. Lai Siangtho ka sim leh ci nuam lo e. Lai Siangtho buppi ka velvel teh. Sian na ngai e. Lai Siangtho zong ci lo in ah, Lai Siangtho ci sai amah mang lai dan ah, Lai Siangtho sai. Tua ciangah hehpihna kammal sungah bangteng pa, hong zui ua le, kei hoihna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka hauhna hang hi lo, kei hang hi lo, Pasian hehpihna hang bek. Tua na, tua teng nong cih thei deuhdeuh a, lettui a nong zat zawh takteh kun khuankhuan khiat a bulhte a kul hi lo, a hoih theithei bulh lel ding, a yang kiniamkhiat. Halleluiah. Mawtaw na neih pen na thaman na sak le kiphasak ding, man kidaihpih ding a phal lo ding. Inn i neihna khawng, ei thatang khawng i sak leh i beng hong ngong dingin, vandak dingin, a nei zo lo teng kisuket ding. An na tan le zong bangci ding, kitangsak ding. Thu i nget le zong bangci ding, kingen zosak ding. Aia, hehpihna nuai-ah na om zenzen a, na khempeuh Pasian hehpihna hi. Pa aw, David mah bangin, kei kua hi lel ka hi hiam? Hih ciang ka tun nadingin na cihte bel, inn hoih lam semsem, kiniamkhiat semsem, pil semsem, kiniamkhiat semsem. Na nuntakna siangtho semsem, a siangtho lote neu et lo in ah, hehpihna bel nei, deihsak. Zu ne khat na muh takteh et neu veva lungno kau phe dana bel mu lo in, ne kei thei le bel deihsak. Hehpihna nuai tuate pawl hi ei guai. Ei hi leh, ei pawl pen i thabei donga online tu, i thabei donga mi gensia, i thabei donga na khawng i khuak zangin sem kei, khuak khawng tai kei, tua tawh nate ngah lo ding. Topa mai-ah a thabei dongin David kap hi ci a ve. A kap hi bek ci lo, a thabei dongin a kap hi ci. Pasian mai-ah a kap pa in ah denin pha hi. Halleluiah. Tunin sumbawlte aw, na supsa nidanga na sumzian teng bei kha mah inteh. Ahih kei leh kha sunga nidanga i thupha ngahsa teng bei kha mah inteh. I vang i lim zong a bei hun om thei mah inteh. Na neihsa teng zong a bei hun mah inteh. Aia, Topa mai-ah na khitui a luan nak leh ngah kik ding cihna hi. Khut bengin Topa pahtawi zia sa si ding hi. Ci bak lai zang ahi. Tua phone san dan nuam dei a. Hello, kua na hia? Kamsangpa Isaiah hi nge. Koi om na hia? Manlia. Mawngmawng sia. Bang vai hia? Sini ci e. Ha? Phone ma la. Mama babu. Hei, ye kia ma bu la. Ho ba le, ho ba le. Sini ci e. Ci mawk ang. Na kiphatsak hak leh si teh song khawng pai bak leh si ding hi le lai. Aya, hau ni ci e hong kici leh hau ding hi le lai ve. Dam ni ci e hong kici leh dam ding hi le lai ve. Tua phone na ngah ding hi na del ding, del a del nuntakna hi ding hi teh. Hei! Hei! Halleluiah! Pawlkhat ten siathawlna bel ciamnuih tam lua ci maw? Nak hai hi ve. A hai bang leng kifi taka hai hai ve. Lungdamna thu hehsa gen ding maw? Jesu nong it ai maw? Na mawhna mai tai hi. A kua piangthak mawk ding. Tai ding hi ve. Mohna duhna a cih tawh kibang ai ve. Kei a ciamnuih hi lo, no a nuihza hi bek in ah. Lungdamna thu pen ci vo. Lungdamna tawh gen ding. Amen. I han phangphang ngana zong mi a kiphawk vavat hi khol lo ai ve. Heh phang la long pawlkhat ten kaikhia thei lai ding ai ve. Tua ahih ciangin Pasian kammal in mi a khel hi lel. Damdam a pai ding. A nu Singapore ah, kei tun Malaysia om in ah. Khatvei hong ku zelzal phone hong sia. Pa, ci kei ka dim khua, bang hia ka ci leh, comment hong pia o, ci maw. Zo tha cia lang cial kei. Hong bang ci piak ding ka hia ka ci leh, hoih lua cia ci o, ci kei maw. Kei zong hoih lua ci ei ka ci leh, nuam lua ei, ci sa kei maw. Maw. Tua cia comment nangawn Zo tha cia la cial kei am ta ei pawl. Comment ten hong tan nai nawn lo. Hun nuam khat kaikhia to leng nang suak luatluat den kei. A tawpna takte nang zong hun nuam khat pen cintang nai ciang aute. Man kepna ci ni ci leu. Kisuang leuleu nai cianga lawmte cih dandan ci leu.